Bantu baseSwatini sive sakangwane nangumine ngiyeda ngitalapha eSwatini ngaye umhla ka6 of June 6 of June ngiyofika Nzambama ngo6 inkonzo yaqala ngitothandazela abantu ngitoqosha buthakathi lebendwe phakathi ekhaya lakho ngoba lelo khaya lelo liyasinza lisinza mina ngilibuka ngilapha lelo khaya lelo ligijima natinto phezu kwemathayele lelo khaya lelo ngisho negross ayihlali niqaleka niqabane nodwa ngoba nesicitho basifakile kulelo khaya lelo kukhala ngisho netilwane longakade fuyanga kanti-ke ihlupheka ibophile kulelo khaya lelo njengoba ngita ngikulethela inkonzo yelitshe lelitshe leli ngizofike ngikuphe lona ubuyele nalekhaya uyothi na ufika nalekhaya uthandaze bese uliphonsa phasi kuyophahlaka amabhodlele ebathakathi kunemabhodlela avala imali yakho kunemabhodlela avala inhlahla yakho kunemabhodlela avala nebantwana bakho 6 June ngiyede eSwatini kanti sinemabhasi ibhasi oqala itosukela e-office lethu lelaphayana eMbabane ibhasi esibili itosukela eStegi e-office lethu ibhasi esithathu itosukela eNhlangano ngicela nisheshe nihambe niye ema-ofisi nobhalisi ukhwela mahala lamabhasi inkonzo enkulu yokutophahlata nokutoqosha labathakathi labagidza lapha ekhaya lakho naphezu kwebantwana bakho ngiyeda mina ngizokuqoshela bona phatha umhlabathi wasekhaya ngitothandazela ujike nawo. God bless you.